Salam ras mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina, jumpa ka kita i bas channel YouTube Klasis Medan Deli Tua. I ja i bas paksa enda kita bengket ku bas sermon PJJ tanggal 3 seh 9 Juli 2022. E maka i bas kita menaken ngorati kata Dibata i bas sermonta enda, mari lebe ertoto kita man Tuhan, ertoto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, si mada kegeluhen kami, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Terpuji gelarNdu Tuhan, ulu kepentar nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas paksa enda Tuhan, ate kami ngelakoken sermon online, i ja enda kari persiapen kami guna necarken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami, i runggun kami masing-masing. Ngerana Kam arah kemahenNdu Tuhan, gelah kai kari si turiken enda tuhu-tuhu sue ras peraten Tuhan, seh maka mabai pembelih mbaharuan nandangi kami kerina. Kuasai kemahenNdu Tuhan i bas nuriken kataNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus pematang kegeluhen kami, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari si perdiateken Pustaka Si Badianta, si jadi nats perikopta i bas sermon enda, ibuat i bas Matius 5 ayat 23 seh 24. Matius 5 ayat 23 seh ku ayat 24. Bagenda si tertulis. Dage, adi asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam. Tadingkenlah lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia. Kenca bage, persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Terjeng jenda pengogen kata pustaka, si jadi temanta emkapken ersembah rikut ras erdame. Ersembah rikut ras erdame. Kekelengen ni Tuhan, si pemena lebe adina si nin tema enda ersembah rikut ras erdame, enda sada bagin si la banci terpisahken. Maka ersembah e harus erpalasken dame, harus bermotivasi dame. Kekelengen ni Tuhan, salah sada ciri kekristenen si tep-tep wari nyata kal i bas kegeluhenta, emkapken uga sikap nggeluhta nandangi sesamanta. Jadi adina si nini bas Pustaka Si Badia, tuntuten ntah pe syarat jadi kalak si erkemalangen man Tuhan, uga kelengna ate Dibata nandangi tinepana, bagem harusna kita engkelengi tinepa Dibata. Jadi, labo banci sikataken kita enda erkeleng ate man Dibata, tapi labo ateta keleng tinepa Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sikap caranta engkelengi Dibata pe enda biasana sangat berpengaruh ku sikap ras cara engkelengita nandangi sesamanta. Uga kelengna ateta Dibata, tentuna enda labo ndoh-ndohi ras uga kelengna ateta temanta manusia. Kekelengen ni Tuhan, i bas perikop enda, enda Yesus ngerana kerna uga kalak Jahudi tupung e melihat hukum Taurat. Jadi, Jesus bagi si pahami kita maka ia emkapken penggenapen hukum Taurat. Kekelengen ni Tuhan, salah sada si ikritik Jesus kal i bas melaksanaken hukum Taurat emkapken melala kal tupung e jelma ntah pe guru-guru si berpatoken hanya kepada huruf-huruf si tertulis i bas Taurat. Ia hanya berpedoman, dia hanya ngikuti bali bagi hurup-hurup si tertulis i bas Hukum Taurat e, tanpa melihat kai kin si tuhuna makna rohani i bas Taurat e. Umpamana kerna munuh. Nah, adina i bas Hukum Taurat lit tertulis ula munuh. Nah, sepakat kita maka Tuhan nge punana, Tuhan nge metehsa nggeluh ras mateta. E maka labo lit hak manusia guna beneken nyawa ntah pe kegeluhen kalak si deban. Tapi lebih asa si e, la terjeng je ngenca harusna kita memaknai ula mbunuh. Adina sinin ayat 22, "Tapi genduari kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana, iadili pagin, ise si ngisakken kalak harus iadili i lebe-lebe pengadilen agama, janah ise ngataken seninana, 'O kemali,' ia pagin itamaken ku api neraka." Kekelengen i Tuhan, Yesus la hanya seh terjeng membunuh, menghilangken nyawa. Tapi lebih asangken si e, kai si usur terjadi i bas kegeluhen si tep-tep wari, tanpa disadari manusia, terjadi i je pembunuhen karakter. Adina si hakimi, si rawai, si kataken ia si lang-lang, e pe situhuna bagian daripada pembunuhan si banci secara tidak sengaja, baik pun sengaja, ilakoken manusia tep-tep wari. Jadi pembunuhen e la hanya pembunuhen menghilangken nyawa, tapi Yesus ngatakenca i jenda, banci nge usur tanpa isadari enggo silakoken pembunuhen karakter nandangi senina-seninanta. Jadi enda me landasen, kekelengen i Tuhan, maka ersembah ertina nehken kehamaten man Dibata. Enda seri nge enda ergana nehken kehamaten man sesamanta. Jadi, membunuh nina ndai jenda salah sada memang la silakoken membunuh, menghilangken nyawa, tapi usur nge silakoken pembunuhan secara karakter. Jadi endam poin si pemena ndai, kerna hal si ikritisi Jesus. Uga tupung e la banci mendarat secara rohani, kai kin pedah Taurat e nandangi jelma si nterem. I bas si enda, kekelengen i Tuhan, maka Jesus pe berbeda kal kepe ia memaknai makna kemalemen ate ras makna kemalemen ate si lit tupung e i bas jelma si nterem. Adina senina i bas perikopta enda, enda situhuna bagian daripada ucapan berbahagia, khotbah di bukit. Jadi, kerna kemalemen ate saja pe, Jesus ngataken maka ketuahen kalak si nggejapken maka ia labo kai pe i adepen Dibata. Ketuahen kalak si meteruk ukur, ayat 5, ketuahen kalak si perkuah ate ras perkeleng, ayat 7, ketuahen kalak si meciho pusuh peratenna, ketuahen kalak si erban perdamen. Jadi, kebahagian e pe situhuna, kekelengen i Tuhan, kemalemen ate kalak si ndatken tuah i bas Dibata nari pe, emkapken kalak si langsung mengimplikasiken perbahanen si mehuli nandangi jelma si nterem, ntah pe sesama manusia. Jadi, ula kari dekam si pindo usur tuah pasu-pasu kemalemen ate i bas Dibata nari. Kemalemen ate si tuhuna enggo lit i bas kita, enggo lit i teruh. Maka kai nina ni? Ketuahen kalak si perkuah ate. Ketuahen kalak si meciho pusuh peratenna. Ketuahen kalak si erban perdamen. Ketuahen kalak si ngenanami kiniseran erkiteken peraten Dibata. Ketuahen kalak si meteruk ukur. Jadi kerina kalak ketuahen enda, emkapken kalak si engkelengi, kalak si erdame, kalak si tuhu-tuhu ncidahken perkuah atena nandangi kalak si deban. Adina kam meteruk ukur, meciho pusuh peratenndu, keleng atendu kalak si deban, meteruk ukur, erban perdamen, tuah e enggo jadi sikerajangenndu, bage me nina Jesus. Jadi, megati kal tupung e ahli-ahli Taurat iakapna ketuahen e, pasu-pasu e, enda rehna i das langit nari, rehna i bas Dibata nari. Padahal Dibata si tuhuna enggo menyiapkan, Dibata si tuhuna enggo menyediaken si e, lit i bas dirinta. Tading kita uga membangkitkenca, tading kita uga usur berkomunikasi ras Tuhan. Maka sipat-sipat si enda teridah min tep-tep wari i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan, bagem kepe konsep kemalemen ate pe enggo lit i bas kita. Janah pemere Dibata e si tuhuna e mekapken tujunna guna banci kita sikeleng-kelengen. Bage pe ulihi kita ku tema ersembah. Adina i bas konteks enda kerna persembahan, mere man Tuhan. Adina nina i bas Matius 25 ayat 40, erjabap raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Ya. Adina mere ateta man Dibata, apai si musilna i bas seninangku enda, si tuhuna kam enggo mere man bangku, nina. Adina i bas kitab Matius ndai, enda persembahan enda ateta min sibereken man Tuhan. Tapi lebih asa si e, lebih mendalam daripada si e. Maka adina mere ateta man Tuhan, kai si bahanndu man kalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku. Jadi kembali lagi ku kata erdame enda, kekelengen ni Tuhan. Maka i bas kita ersembah, mere, ntah pe ngulihken man Tuhan, maka inganta ngulihken man Tuhan e, la hanya i bas gereja, la hanya i bas perpulungen, tapi pe sekitarta, kekelengen ni Tuhan. Sabap jelas ndai i bas Matius 25 ayat 40. Kai si bahanndu man seninangku si musilna, enda me perbahanenndu man bangku, nina. I bas si enda, kekelengen ni Tuhan, ersembah ras persembahen enda erat kal kaitenna. Kai si kalak si atena ersembah man Dibata, tentuna harus ibabana persembahenna. La banci ia ngambe-ngambe. Sebab labo banci ngadap man Tuhan alu ngambe-ngambe. Kai dage persembahenta? Tentuna persembahenta labo terjeng duit, barang ras si debanna. Tapi uga perbahanenta man temanta manusia, baik ngerana, baik i bas cara berpikirta, e pe enggo persembahen si nggeluh, si tep-tep wari banci sipersembahken man Tuhan. Iakap kami, kerina kita erbage-bage profesi, pendahin bage pe kegiatenta. I bas pendahinta kai si persembahken man Tuhan? I bas kegiatan-kegiatenta kai si persembahken man Tuhan? Tentuna apai pe kita enda lit nge kerina si i sekelewetta, si perlu penampat, si perlu tukar pikiren, si perlu perhatian. Enda me persembahen. Janah arah perikupta enda pe, selain kita mpersembahken kegeluhenta, ngajarken man banta maka i bas mereken persembahen ku gerejanta pe, ku rumah pertoton harus lebe ersikap. Sikap si maksudken i jenda la hanya beligan si ipersiapken kita sue ras kemampuan ras ukurta meriah, tapi perukurenta pe. Sebab kekelengen i Tuhan, mere kita man Tuhan e tandana kita mehamat man Tuhan. Janah tentuna adina mehamat kita man Tuhan, Tuhan pe idahna perbahanenta. Janah ambah si e kekelengen i Tuhan, ersembah ras mereken persembahen e me dalanta erdame ras Dibata. Janah engkelengi temanta manusia, e me palas persembahenta man Dibata. Alu persembahen me, janah ersembah man Tuhan me, dalanna kita enggo erdame ras Dibata. Ula sempat kita enggo ikataken kita erdame ras Dibata, tapi kita la tah lenga erdame ras temanta manusia. Mari tetap ersembah man Tuhan, alu ukur erdame, janah pindolah man Tuhan gegeh. Sabap labo lit gegeh ka ras kengasupenta, kita enda penuh dengan kelemahen, gelah Tuhan banci mbereken damena man banta, bage pe kita erdame man temanta manusia. Amin. Radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kerina pemereNdu. Kenca ioge kami perikop enda maka persembahen kami e mekapken pusuh kami si erdame ras teman kami manusia. Labo lit gegeh ras kengasupen kami, Tuhan. Bahken melala kal kelemahen-kelemahen, bahken masa lalu kami si langa erpengangkan kerna kataNdu, langa ilakoken kami si bagenda rupa. PegegehiNdu kerina jemaat Tuhan, gelah tuhu-tuhu persembahen bage pe perdamen e sempabu i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, ikataken kami bujur man banta kerina i bas partisipasinta enggo mengikuti sermon perpulungen jabu-jabu i bas YouTube channel Klasis Medan Deli Tua enda. Selamat melayani man banta kerina. Tetap kita semangat. Tuhan si masu-masu mbereken kesangapen man banta kerina. Mejuah-juah kita kerina.